Кыһын дьыбарыттан кыһаллыбат кытаанах санаалаах буолун, чэгиэн туруктаах буолун, күндү доҕоттор, үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии Саха телевидениетыгар субуотатааҥы таһаарыыта. Үүммүт үтүө күҥҥүт таһарылаах буолун, үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин күөх экраны көрөөччүлэр, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр итиэннэ бүгүн ыытааччылар Саргылана Горохова, Дьулус Иванов эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Бүгүн биһиги Бүта бүгүн хэтинни 10 9 күнэ Саха сиригэр нуучча тылын күнэ бэлиэтэнэр уонна дойду ардыларынааҕы эр дьон күнэ. Итиэннэ урбаанньыт дьахтар күнэ бэлиэтэнэр. Бу 2014 сыллаахтан киэҥник бэлиэтэнэр. Урбааҥҥа уһулуччу ситиһиилээх дьахталларга бириэмийэ туттарыллар бу күн. Уонна урбаанньыт дьахталлар ситиһиилэригэр бу бэйэ-бэйэлэрин өйөһүүлэригэр туһаныллар буолар. Уонна Арассыыйаҕа үстүөкүлэ оҥорооччу күнэ буолар. Онон эҕэрдэ биһиги биир дойдулаахтарбытыгар. Оннук. Оттон халхы халламыт туругун истиэххэ тускул билгэтэ тугу кэпсиир эбитий? Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран орулурудун хаан сылынан уонна сэтинньи ый баай байанай айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Өлүөнэ өрөспүт дьыл баччатыгар дылы турбакка уста сытар. Урут баччаларга мууһунан бастакы массыылары туорууллар этэ. Дьэ биһиги халлаан уларыйыыларын туоһулара буолабыт. Бу барыта аан дойду үрдүнэн баараҕай ириэһин охсуута буолар. Антарктидабыт мууһа уонна хотугу муустаах муора мууһа ирэн, билигин улахан борохуоттар ледокола суох сылдьар буоллулар. Бу үлиэһин содула буолар. Күҥҥэ көннөрү сылларга ортотунан 4,5-5,5 эстии буолар эбит буоллаҕына, быйылгы сыллаахха 2022 сылга 135 эстии буолла. Эһиил активность чыпчаала буолар. Ол курдук 2023 сыллаахха 190 эстии буолаары турар. Аны бу күн эстиилэрин кытта кураан, экономическай кризис, иирсээннэр, сэриилэр, айылҕа быһылааннара бары сиэттиһэ сылдьаллар. Онон 2023 сыл айылҕаҕа да, олоххо да ыарахан сыл кэлээри турар. Ол гынан баран, 2024, 2025 сыллартан ыла олохпут оннугар түһэн барыаҕа. Билигин сэтинньи ый 19 күнүттэн 24 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу суббота оройуга түүҥҥэ өттүгэр 24 31 градус буолар, күнүһүн 23 32 градус буолар. Онтон кэлэн сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 39 41, күнүһүн 37 36 градус буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Билигин субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 36 32, күнүһүн 29 27, онтон сэрдэҕэ чэрбиэргэ түүнүн өттүгэр 32 33, күнүһүн 30 29 градус буолар. Аны соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга эмиэ бу субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 22 25, күнүһүн 25 23 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 29 34, күнүһүн 25 24 градус буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө диэн бу тымныыбыт саамай полюһа этэ гынан баран, билигин бу диэки тоҕо эрэ сылыйан турар. Субуота өрөбүл күн түүнүн 35, 33, күнүһүн 27, 28 буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30, 32, күнүһүн 28, 33 градус буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ сылыйан турар. Ол курдук, субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36, 31, күнүһүн 33, 35 градус буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 49, күнүһүн 39, 40 градус буолар. Аны Халаман-Дигир улуустарыгар. Халаман-Дигир улуустарыгар эмиэ маннаан улахан тымныы суох. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 28 30 градус буолар, күнүһүн 25 29, онтон средаҕа чэппиэргэ 35 36, күнүһүн 34 35 градус буолар. Аны Аркаа Арктика улуустарыгар. Аркаа Арктика улуустарыгар эмиэ манна сылыйан турар. Ол курдук түүҥҥэ 428 21, күнүһүн 27 21 градус буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 30 31, күнүһүн 30 уонна 29 градус буолар. Истибиккэ курдук үгүс улуустарга билигин сылыйыы бара турар. Ол курдук холобура бу сэтинньи ыйбыт ити кыратык сыттымныйан баран үгүс улуустарга билигин отучча градус буолан турар уонна республика үгүс улуустарыгар бу нэдиэлэҕэ хаара суох буолар. Аны күммүтүгэр эстиилэр. Дьэ күммүтүгэр эстиилэр бис симир буолалларын курдук буола тураллар. Ол кунан бу сэтинньи 19 күнтэн 24 күнүгэр дылы. Ол аата дьэ бу субуота күн бүгүн. Улахан эстиилэр буолаллар, 5 баллаах, бу саамай улахан диэн буолар, бу нэдиэлэҕэ онто атыттарбытыгар арыйдалар, 312 баллаахтар, онон дьэ бу күҥҥэ бүгүн сэрэнэ сылдьан, ордук айанныыр дьонно сэрэниэхтэрин наада бу манныкка араһынай быһылааннар тахсаллар, онон сэрэхтээх буоллаххына бу күнү этэҥҥэ туоруоххут. Дьолуону тосхотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай тойон эһэм бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Халлааммыт туруга ити курдук биһиги хас бээтинсэ ону субуота ахсын ити тускул билгэтэ биһиги биэрбитигэр баар буолар көтүрбэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон салгыы барар ээ буоллахха бу бу күннэргэ Аммаҕа Күннүк Уурастыырап аатынан улуустааҕы киин библиотекаҕа Идэһэ бырааһынньыга улууска бэлиэтэммит 25 сылыгар Идэһэ үйэ чиэппэрэ диэн ааттаммыт кинигэ күн сирин көрөн сүрэхтэннэ. Бу кинигэҕэ Идэһэ бырааһынньыгын тэриллиэҕиттэн историята, улуус киэн туттар дьоно уонна хаһаайыстыбалара хас да түһүмэҕинэн арахсан киирдилэр. Амма улууһугар идэһэ дьаарбаҥката 1995 2 сыллардаахха тэриллиэҕиттэн саха киһитигэр биир улахан суолталаах уонна күүтүүлээх бырааһынньыгынан буолар. Бу сыллар устата олохтоохтор идэһэ бырааһынньыгар атыы-тутуу дьаарбаҥкатын эрэ курдук буолбакка, сиэри-туому көрө-истэ, араас күрэхтэһиилэргэ кытта кэлэллэр. Онон бу бырааһынньык сыл аайы элбэх киһини түмэр, дьону-сэргэни үөрдэ турар биир тарбахха баттанар сөбүлүүр тэрээһиннэринэн буолар. Маныаха тэрийээччилэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ 25 сыл устата бу бырааһынньык тэриллиитин историятын, үлэһит үтүө дьонун барытын түмэн, хаартыскалардаах дьоһун кинигэни ааҕааччы киэҥ эйгэтигэр таһаардылар. Туох баар нэһилиэктэр, хаһаайыстыбалар, бу идэҕэ кыттар хаһаайыстыбалар тэрилтэлэр бары да киирдилэр бу кинигэҕэ. Уонна кинигэбит идэһэ үйэ чиэппэрэ диэн ааттанна. Онон да 25 сыл тухары биһи Аммалар бу идэһэ бырааһынньыгын сүрдүк тэрээһиннэртэн оҥорон кэллибит. Онон быйыл 2 6 күнүн буолар идэһэ эмиэ буолаары турар. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ күрэхтэһиилээх, нэһилиэктэр кытылларынан күрэхтэһиилээх идэһэ бырааһынньыгын оҥоруохтаахпыт. Маннык кинигэ альбому өссө идэһэ сүүрбэһис сыллаах үбүлүөйүгэр оччолорго улуус баһылыгын солбуйааччытынан үлэлиир Прасковья Емельянова таһаартарбыта. Онтон бу 25-ис үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт кинигэни улуустааҕы Амма олоҕо хаһыат редакциятын кылаабынай редактора Наталья Бубякина сүрүннээтэ. Били али атын буоллун диэн түһүмэхтэрдээтибит. Онно холобура нэһилиэктэринэн туспа арааран киирдилэр. Холобура 14 нэһилиэк барыта киирэн, онно идэһэ хайдах кыттыбыттарын, хайа баана хаайыста үчүгдүк кыттыбытын, чааннык ахтыылы ким хайдах хатыырынан оҥорон киллэрдилэр дьэ. Ото кэнэ хронология курдук барда. Хоохтор кэннэрэ буоллаҕына били баһаныда хаайыстыбала ахтыыларына хайдах кыттыбыттарын курдук барда. Уонна манна биир туох уратыта дьэн, оттон бэйэм били хаһыкка үлэлиирим быһыытынан биһи бу 25 сыл устата сырдатан кэллэхпит идэһэни биир да ыһыл көтүппэккэ, ол ону хаартысканан били ПДФ-лаан курдук бэйэтэ туспа суруллубут суоруллубат диэн түһүмэхтээн киллэрдибит. Ону тэҥэ өссө били идэһэҕэ айар талааннаахтар дьэ хоһоон баата суруйбуттара, ол олор кэннэ эмиэ туспа хоһоон быһыттан эмиэ киирбитэ эмиэ туспа ураты буолар дьаһаныбыт. Идэһэ бырааһынньыга кинигэ буолан тахсарыгар улуус бары нэһилиэктэриттэн эппиэттээх дьоно матырыйаал хомуйан көмөлөстүлэр. Кинилэртэн биир бастыҥнарынан Бөтүҥ нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан нэһилиэк дьаһалтатын специалиһа Тамара Давыдова ааттанна. Биһими атын нэһилиэктэр курдук постоянно бу идэҕэ олох ити 96 алтан киирэн кыттыбыппыт. Уонна ол 96 алтан бу үйэ чиэппэрэ буолуор дылы хас сыл аайы постоянно кииреммит кыттабыт. Онно киирэбит тэрээһин боҕо буолабыт. Онно барытыгар оттон күүс көмө биһи бар хуак улахан хаайыстыбабыт бөтүн хаайыстыбата буолар. Онно КПХ-ларбыт, онно личный подсобный хаайыстыбалар биэхэ сүҥкэн көмөнү оҥороллор. Бу кэнники ылларга өссө биһи оскуолабыт агропрофилированный буолла. Кинигэ сүрэхтэнэр дьоро күнүгэр тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээннэрэ идэһэ бырааһынньыгын 25 сыл устата тэрийсибит дьон мустан кинигэ тула кэпсэтистилэр, урукку кэмнэри ахтан санаан аастылар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Михаил Юмшанов. Горнай улууһун Одунун нэһилиэгин олохтоохторо элбэх оҕолоох ыал Саргылаана Айтал Никаноровтар бэйэлэрин алта оҕолорун таһынан биир аймах кыыстарын иитэ ылбыттар. Бу дьон дьоһун сэргэ дьиэ кэргэн күннээҕи дьарыктарын, оҕону хайдах иитэллэрин кэлэр материалга көрөххө. Айар куттаах дьиэ кэргэн оҕону иитии эйгэтигэр, төрөппүт ааҕыыларыгар үгүстүк кытталлар. Ыал аҕата маһынан, тимиринэн уһанан, араас оҕо сайдарыгар аналлаах таһаарыылары, оонньуулары оҥорор. Ыал ийэтэ иис араас көрүҥнэригэр ылсан кыргыттарын такайар. Онуоха быйылгы ийэ кыыһынаан өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэскэ 14 улуус бэрэстэбиитэллэриттэн сэттэ иһигэр киирэн мастерица диэн анал ааты ылбыттара туоһулуур. Биир сиргэ сатаан олорбоппут диэбит курдук, эбэһээтинэ тугу эрэ тутуохпутун наада, тугу эрэ оҥоруохпутун, айыахпытын наада диэбит курдук. Оҕолору буллаҕына биһиги олохторугар хатабыллаах буоларга диэн иитэбит. Ол аата кини үөрэххэ эрэ буолбакка бары өттүнэн барытынан холобурун тыа дьоно буоларбыт быһыытынан атта тыа үлэтин барытын хатыахтаахтар. Ол эбэтэр саһааҥҥа барабыт, бары хайаатар даҕаны сыл ахсын муус ылыыта буоллун, хаар күрдьүүтэ буоллун, оҕуруот аһа буоллун бары тэҥҥэ сылдьабыт. То уонна ол творческай өттүлэрин барытын эмиэ арыйа сатыыбыт. Спорт буоллун, ырыа буоллун, үҥкүү буоллун эмиэ барытын уһуйа сатыыбыт. Холобурун спорт өттө эрэтэр буоллаххына биһиги дьиэ кэргэнинэн хаамай сөбүлээн дьарыктанар көрүҥмүт хайыһар. Саас аайы дьиэ кэргэнинэн хайаатар да хайыһардыы таххабыт бары. Уонна дьэ ким төһө километры барбытын эмиэ маннык бэйэбит дьиэбит иһэ күрэх курдук оҥоробут. Онон онтон дьарыктанабыт диэххэ сөп. Ону оҕолорго эмиэ хайыһатааммыт, угуйаатааммыт, туох самоедскай ытылбыппыт. Онно бile оҕолор билигин скиджоринг диэн көрүҥүнэн дьарыктаналлар. Уонна сайыннар улакаани кросс диэн. Ыты баайан ыттаах сүүрүү. Уонна скиджоринг диэн ытынан хайыһардааһын, ыты кытта хайыһардааһын диэн. Онно кыра-кыралаан эмиэ били ездовой иин туохха үөрэтиэхтээхпит. Эмиэ би спорт биир көрүҥэ буоллаҕа дии. 2019 сыллаахха социальнай контракт көмөтүнэн лазернай станок ылынан, сахалыы матыыптаах харысхаллары, малы-салы нэһилиэнньэҕэ сакааһынан оҥорон, дьиэ кэргэн бүддьүөтүгэр эбии дохуот киллэринэллэр. Хас биирдии киһи баҕа санаатын учуоттаан, толкуйдаан таһаарар буоланнар, дьон-сэргэ киэҥник сэҥээрэр. Ити хахалыы тохтор булан наһаа ыарахан Хахалыы тохтор почти суохтар, онон холобура үксүн ол орнаментан хаалаан сурукка-бичиккэ барыта бэйэм оҥорон таҥам. Ото ол иһин дьоно сөбүлүүллэр холобура индивидуальный заказ буолар булаа дии. Никаноровтар нэһилиэктэрин сайдыытын туһугар туруулаахтык үлэлиир үтүө дьон. Саргылаана оҕолорунаан көҕүлээн алта сылтан бэттэх Росток диэн бырайыагы үлэлэтэллэр. Олорор өркөн түөлбэлэригэр баар оҕо оонньуур былаһааккатын тупсаран, сайын ахсын сибэккинэн симииллэр, көрөллөр, харайаллар. Былырыын буоллаҕына улахан уруһуй күрэҕин ыыппыппыт, оҕолорго сибэккини харыстаа диэн. Уонна ол түмүгүнэн биһи бааннар, улахан бааннар оҥорон ыйаабыппыт. Оҕолор эмиэ астыммыттар ахан. Хин сибэккини тыыппат, харыстыыр маннык туохтара үлэ ыытылыннаҕа диэн, харыстыыр буолбуттара кырдьык. Онно ол бырайыакпытын көмүскээммит, нэһилиэкпит баһылыгын гранын кыайбыппыт. Хүрбэтэгинчалаах онтукайбытынан буоллаҕына площадкабытыгар ыскамыайкалары, урналары уонна билэһэпиэт турар стоянкатын оҥоруохтаахпыт. Онно биһиэхэ аҕабыт көмөлөһөр. Иллээх дьиэ кэргэн Никаноровтар чахчы да нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ киэн туттар үтүө дьонноро. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Аделена Тастырова, Иван Слепцов. Саха оҕуһун мииннэ даҕаны ырыаһыт, оҕуһун иннигэр олорто да бөлүһүөк. Аан дойдуну аҥааран куйаары кытта ситимниир санааларын туох да күөмчүлээбэт. Субуотаҕа 12-ни 15 мүнүүтэ Сэһэн сирэ биэриигэ философия билимин дуоктара, профессор Андрей Савич Савинов сэһэнин сэҥээрэ истин. Холобура биһиги өбүгэлэрбит этэллэринэн олох бу сирдээҕинэн бүппэт. Алгыы бара турар. Саха өйдүүрүнэн бүппэт тыыннаах бүтүн олох диэн баар. Биһиги ол онно ханнык эрэ кэлсигэр сылдьар буоллахпыт дии. Олох соҕотох дьэ көрүлүөхтээхпит, астыныахтаахпыт диэн буолбатах. Ол иһин киһи киһиэхэ бэриллэр дьигинэн кэм наһаа кылгас, баара суоҕа аҕыһуон, тоҕуһуон, иһэлүннэ сүүс сыл. Наһаа кылгас. Ол кэми киһи тухалаахтык, бэйэҕэр тухалаахтык ыытыахтааххын, сырдыахтааххын, кэҥиэхтээххин, элбэҕи билиэхтээххин, элбэҕи өйдүөхтээххин. Онтон саха аһын туһунан таһаарар күн дэлэйэ биэриини көтүтүмэҥ бу өрөбүллээҕи биэриитигэр агро хайысхалаах орто оскуола оҥорон таһаарбыт убаһа этиттэн тушенкатын тула кэпсэтии буолуоҕа. Оскуола эттэн аһылыга, кучу чэйэ, мүөтэ бүтүн Россиятааҕы ас-үөл дьаарбаҥкатыгар биһирэбили ылан, үөрэх дьылын бэрт ситиһиилээхтик саҕалаабытын туһунан кэпсииллэр. Бэйэ аһын бэлэмнииргэ үлэ, үөрэх хайдах барарын оскуола үлэһиттэрэ уонна үөрэнээччилэрэ сырдатыахтара. Бу өрөбүлгэ сэтинньи сүрбэһүс күнүгэр күнүс биир чаастан көтүү Эверстова ыытар биэриитин көтүтүмэҥ күндэлэйэ биэриини көрүҥ уонна сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Биэрии бары таһаарыылара YouTube-ка бааллар. Күндэлэй диэн суруйдаххытына, миһаныхпар эһиги тута булар кыахтааххыт. Онтон быйыл Саха сиригэр биллэриллибит бу ийэ сыла түмүктэнэн эрэр. Онон туһаайан бу сылга дьоруой ийэлэри сырдатар элбэх сюжеттары биһиги эһиэхэ таһаарабыт, кэпсиибит. Биллэн турар бу биһиги ийэлэрбитигэр махтанабыт, сүгүрүйэбит уонна киэн туттабыт диэн этиэххэ наада буолар. Онтон бүгүн Егоровтар педагогическай династияларын төрүттээччитэ, Саха Республикатын Ытык Сүбэ бэлиэ хаһаайына, Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ Фекла Степановнаны кытары билсэбит. Аҕа дойду сэриитин ыар сылларын тулуйан, үөрэхтээх киһи буолуом этэ диэн күүстээх санаанан салайтаран, Хаҥалас улууһа төрүттээх эдэркээн кыыс Фекла Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж алын сүһүөх кылаас учууталын үөрэҕин баһылаабыта. Ийэлээх аҕатын кытары бииргэ төрөөбүттэрин сүтэрбит, тулаайах кыыс дьылҕатыгар араас ыарахаттар бааллара. Ол кэмнэргэ кини иһигэр тута сылдьар ыра санаатын биирдэ да ыһыктыбатаҕа. Мин хайаан да атахпар бигэ туруом, улахан дьиэ кэргэн тэриниэм диэн санаалаах үөрэх эйгэтигэр 30 сыл устата бэйэ кылааты киллэрэн, олоҕун аргыһын Конон Васильевич Егоровы көрсөн, күн сиригэр 10 оҕону төрөтөн, бу дьыл Фекла Степановна 96 сааһыгар үктэннэ. Уонна оҕобутун барытын иитэн улаатыннаран үлэһит оҥортообуппут. Саамай кырабыт бу бэйэбин кытта олорор уонна улахан оҕом бу аттыбар олорор. Уоннааҕы оҕолорум ото үлэлииллэр, хамсыыллар, сорохторо билигин суохтар. Билигин бу аттыбар олорор улахан кыыһым хайаһах үлэлээбэт. 72 саастаах. Маҥнайгы оҕом ити. Оҕолоро бары кэриэтэ ким үрдүк, ким орто үөрэҕи бүтэрэн, 10 оҕоттон алта оҕо ийэлэрин туйаҕын хатаран, үөрэх эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ону тэҥэ кийииттэрэ, күтүөттэрэ, бэл, сиэннэрэ кытары учуутал көлүөнэтин утумнууллар. Кыра эрдэхпититтэн биһигини учуутал идэтигэр арааһа сыһыарбыт быһыылаах. Кини оҕолор тэтэрээттэрин бэрибиэркэлиирин, уруокка бэлэмнэнэрин күннэри-түүннэри көрөр этибит. Мин улахан кыыс буоламмын киниэхэ тэтэрээт бэрэбиэркэлииргэ көмөлөһөр этим. Ол иһин буолуо, бэйэм идэбин талар кэмим кэлбитигэр нуучча тылын идэт, учууталын идэтин талбытым. Фекла Степановна үлэтигэр даҕаны уопсастыба да олоҕор үгүс ситиһиилэрдээх. Ол эрэн хайа баҕар ийэ киһиэхэ олоҕун үрдүк ситиһиитэ кини оҕолоро, сиэннэрэ кэлэр кэнчээритэ буолар. Кини билигин холобура 96 саастаах да буоллар, сиэннэрин, оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин төрөөбүт күннэрин барыларын билэр. Холобура, анаар эҕэрдэ киниттэн кэлэр бастакы. Хэп аны батсаабынан хатан суруйбатар даҕаны, холобура, дьон бигэ олорор кыыһыгар этэр, аны олох эҕэрдэлиир обязательно. Бэйэм кинини холобур оҥостобун. Холобура, хойукка дылы, бу билиҥҥээҥҥэ дылы кини сканвор таайар, кинигэ ааҕар, телевизор көрөр. Аны бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити курдук Фекла Степановна бэйэтин сааһыгар тэтимин ыһыктыбакка, куруук дьарыктаах уонна хас күн ахсын туруоруммут сыалларын ситиһэргэ дьулуһар. Кини билигин сүрбэ икки сиэн, отуттан тахса хос сиэн уонна биир хос-хос сиэн күн күбэй эбээлэрэ буолар. Эдэр ийэлэр бука бары оҕолорун үчүгэй баҕайытык үөрэттэрэн олоххо бэлэмнээх гына иитэллэригэр баҕарыам этэ. Астра Скрыбыкина, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьааҥы улууһун Табалаах нэһилиэгин сынньалаҥ киинэ тутуллубута 70 сылыгар анаан бу кэлэр ахсынньы ый саҕатыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр буолаары тураллар. Онон ол туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр. Айталина Тарабукина Саха Республикатын туйгуна, Дьааҥы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саргылана Потапова Дьааҥы улууһун Табалаах нэһилиэгин сынньалаҥ киинин уус-уран салайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Дьоттон мэһэныахпар үгүс тэрээһин бөҕө буолаары турар буолуохтаах. Билигин оттон сынньалаҥ киинэ хайдаҕый? Саҥа дуу, эргэ дуу? Ялар киинеттен 1992 жыллаха тутуллубута. Бу бөдөҥсүтүү, холкостар бөдөҥсүтүү кэмигэр икки нэһилиэк кыттыаннар биир нэһилиэк буолбуттара. Ол Хергелээхтен нэһилиэктэн табалааха көрбүттэр, онно ол икки холкос холбооннор бу хаҥа кулуп туттаннар 12 жыллааха үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Оччолорго бына улахан тутуу эбит. Улахан түннүктэрдээх, сүрдээх улахан кулууп этэ диэн ааттыыллар. Оттон билигин кэмҥэ биллэн турар кини сааһырда, кырыйда. 70 сыл диэн элбэх сыл. Ол онон оттон хаҥа кулууп тутуутугар үлэлээһит сылдьабыт. Проект оҥоһуллар, экспертиза ааһыахтаах. Бу сылга астаана кэлэр сылга программа кэлэргэ үлэлэһэ сылдьаллар. Дьэ бу тэрээһиҥҥитигэр аналлаах да бу хеттон сылгытын туолбуктар аналлаах араас хабааннаах тэрээһиннэр булаары тураллара буолуо дии. Бу туһунан сиһилии кэпсээн бэлэмнии хайдах бара турарый? Бу хеттон сыл диэн элбэх сыл. Биһиги бүөн сыллаа юбилейбитин эмиэ билэтээбиппит, алтон сыллаабытын эмиэ билэтээбиппит, ол курдук оройуоммут иһигэр билэтиибит. Онтон биллэн турар бэйэ оччолорго үлэлээбит дьоннорбутун ыҥыртыыбыт, уонна бэйэбит күүспүтүнэн концерттары туруттубут. Ол курдук ахсынньы 9 күнүгэр бастакы үөрүүлээх тэрээһин диэн буолар. Бу манна биһиги хыынабыт бэтэрээннэрин чиэстиэхпит, кинилэр ыллыахтара, тойуохтара. Ону кытта иккис күҥҥэ Дьүкээбил диэн вокально-инструментальный ансамбльбыт 45 сылын бэлиэтиибит. Ол онно эмиэ тэрээһин тыыннаах музыканнан концерт буолуоҕа. Ону кытта ыҥырыллан Лэгэнтэй тиийэр мантан. Лэкиэстиин кинилэр бу Лэгэнтэй биһиги нэһилиэкпититтэн тахсыбыт киһи. Кини биһиги оскуолабытыгар үөрэммитэ уонна биһиги кулууппутугар дьарыктанан ити ырыаларын айан бастакы хардыытын онно оҥорбута. Сөп, онтон үһүс күҥҥэ буоллаҕына биһиги уолаттарбыт диэхэ кинилэр бу республикаҕа киэҥник биллэллэр Николай Слепцов, норуокка биллэринэн Николай Сой уонна Гаврил Титов сольнай концерттэрэ буолуохтара. Вот тэрээһиннэрбит инник ыытыллаары былааннанан тураллар. Үчүгэй. Оттон Айталина Гаврильевна эн эмиэ бэйэн өр сылларга бу культура управлениетыгар эмиэ үлэлээтин дии. Билигин вообще оттон хайдаҕый бу улууска буоллун культура дьиэлэрэ, үлэһиттэр, холобура кадрдар игин тиийэллэр да? Мин Үөһэ Дьааҥыга культура управлениетыгар уонча сыл үлэлээтим, тоҕус сылларга. Бу Дьааҥы улууһуттан республикаҕа хоту оройуоннарга хаамай улахан улуус буолар. 16 нэһилиэктээх. Ону дьэ бу нэһилиэктэргэ саамай улахан нэһилиэгинэн оччоттон баччаа дылы бу Табалаах нэһилиэгэ буолар, тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх. Ахсаанынан билигин өссө уруккуттан арыый өссө элбээбит курдук. Оттон материально-техническэй база өттүгэр наһаа оччотооҕу оччотоһуох этэ, ол гынан баран мин онно эмиэ күүскэ үлэлэспиппит. Ол гынан баран дьэ бу тутуу чааһыгар кыайтарбатаҕа. Мин ол үлэлии сылдьар кэмҥэр Петр Ильич Слепцов сэбиэттээн олордоҕуна бу Табалаах нэһилиэгэр культура министерствотыттан Емельянов Иван Сопронович баран көрөн бу кулууп тутуллара сөп эбит диэн эмиэ ордук үлэ аҕаламмыта. Онтон мин күһүнүгэр атын дьоҕо көһөрөн кэбиспиттэрэ. Онон мин бу дьыаланы салгыы кыайан үлэлэспэтэҕим. Оттон Табалаах нэһилиэгин кулуубун үлэтин туһунан сырдатар буоллахха, оччоттон баччаа дылыттан оройуон туох баар улахан тэрээһиннэри барытыгар основной костяк быттан кыттар дьон. Мин саҕана улахан тэрээһиннэргэ республиканскай буоллун, зональный фестиваль буоллун, оройуон фестиваллара буоллун, барытыгар кинилэр көхтөөхтүк кыттаннар, өрүүн икки күөҥҥэ сылдьыбыттара. Уонна бу кинилэр клубтарын иһинэн Дьүкээбин суһумун анныгар диэн ити Василий Васильевич бииргэ төрөөт убайа мин үлэлиирим хаҕана Мин тоҕуһан сыллаах үлэлии кэлбитим, онно Владимир Васильевич Потапов директор этэ. Ол тоҕуһан сыллаахха аан бастаан Николай Егорович Оконешников райисполком председатель буолан Баатаҕай бөһүөлэгэр, нуучча иһиригэр хайаан да ыһыахта ыһыаҕан диэн аан бастаан Баатаҕайга сахалыы ыһыах ыһыллан турар. Дьэ онно бу Табалаах кулуубуттан ол Владимир Васильевич халайааччылаах художественная самодеятельность кэлэн наһаа улаханнык өйөөн поддержкалаан турар. Вот. Уонна бу кини оттон соһуччу трагическайдык уох буолта. Ол кэнниттэн Василий Васильевич Потапов бу убайын үлэтин салхаан кини үлэтин дьыалатын салҕаан бу кулуупка үлэлиибин диэн киирэн бу билигин 30 сыл кулууп дириэктэринэн айымньылаахтык үлэлии олорор. Ол кэмҥэ оттон бу кини кэриэһигэр диэн 92 сыллаахха аан бастаан ахсынньыга Дьүкээбил суһумун анныгар диэн ырыа конкурсун тэрийбиттэрэ. Ону бу улуус былааныгар киллэрин диэн эрдэттэн баһылай-баһылай сэтэн туруорсан биһи киллэрбиппит. Уонна манна бу оройуон нэһилиэктэртэн барылартан ыччаттар кэлэн кыттыбыттара. Онно биһи хара маҥнайгыттан ото бу улуус иһинэн ыытыллар бу ырыа фестиваля хайаан даҕаны таһымнаах буолуохтаах диэн компетентный жюрилэр аҕаларга быһаарынан манна Дьокуускайтан Анастасия Варламова, Степан Васильевтын тиийэн жюрилаабыттара. Ол да кэнниттэн ыытыллыбыт мероприятиеларга биһиги жюриларга мантан ыҥырааччыбыт ол курдук биһээ бара сылдьыбыттара ким Светлана Александровна, Егор Ильич Нестроевтар, Светлана Юргина, Алексей Бандеров, Алексей Калининскай Лоҥха, Егоровтар. Алексей уонна Екатерина Егоровтар. Ити кинилэр тиийэннэр, оттон бу жюри буоларын таһынан бэйэлэрэ бу ырыа айан эрэр хаҥа айааччыларга эмиэ сүбэ-ама биэрэн, бэйэлэрэ уонна мастер-класс ыытаннар үрдээн көмөлөспүттэрэ. Ата Саргылана Христофоровна билиҥҥи уопсайынан уус-уран салайааччыта хаамай тутаах үлэһит буолар буллаҕа дии бу култуура киинигэр дии. Маныаха дьэ нэһилиэнньэ төһө көхтөөхтүк кыттар тэрээһиннэргэ буоллун, көҕүлүүргэ тэһин уустук оҕус буоллаҕа дии мээннэн дьыла буолбат. Биһигини иликпит уруккуттан ажасталааннах дьоннорунан билэллэр. Ол курдук былыргыттан биһиэхэ норуот ырыаттара, ол курдук Варвара Иннокентьевна Эверстова, Петр Петрович Сукумасов, Дмитрий Гаврильевич Слепцов диэн олох бу республикаҕа бу радио фондатыр ырыалары киирбит дьоннор. Ол олортон Вера Атласова диэн бээн ырыаһыта баар этэ бэйэтин импровизациялаан толорор ырыаһыт. Дьэ кинилэр ырыалара, тойуктара бу толоруулара ыччаттан ыччакка бэриллэн билигин даҕаны бара тураллар. Онон оттон онуттан билигин түөлбэлэринэн үлэлэр диэн ыытыллаллар. Бу ауанысылардаахтан Владимир Васильевич баарыдаахтан күүскэ барбыта бүлэ. Ол үлэбит билигин да халҕанан бара турар. Ону кытта тэрилтэлэр кытталларчы. Билигин даҕаны холобур культурнай тэрээһиннэргэ барытыгар кытталлар. Билэн турар уусуран халаяччыга үлэ билигин элбээн турар, бырааһынньыктар элбииллэр, тэрээһиннэр элбииллэр. Ол айы хаҥаттан хаҥаллара толкуйдаһан киире кели киириэхтээх. Ол оттон ону тэҥҥэ оттон олоҕо кытта тэҥҥүктээн иһин баран иһэбит. Сөп, үлэҕэрдэ уонна бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккытыгар биһиги махтанабыт. Үлэҕитигэр үрдүнэн дүк ситиһиини айар аартык кытарыллан истин. Махтал. Оннуттан салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Өстөгүл үтүө сырдан күндү көрөөччүлэрбит субуотана ахсыбакка саҥа күн биэриини Саха телевизион кытта сөптөөх каналга холбонон олоргутун биһиги эһиэхэ туһаайан тиэхпитин баҕарабыт. Бу күн ситиһиилээх буоллун диэн биһи эһиэхэ сэмэйдик баҕарабыт. Кыттыһабын, оттон салҕыы барабыт. Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо 5 оҕолоох ыал күн күбэйиэтэ Дарья Габышева Сочи куоракка доруобуйаларынан хааччахтаах дьон ортотугар тэриллибит Пара-арт диэн культура уонна спорт 12 фестивалыгар Саха сирин аатыттан кыттан төрдүс миэстэни ылан кэллэ. Олоххо тапталынан уонна дьулуурунан кимиэхэ да холобур буолуох кэриҥнээх Дарьяны кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ халқы көрөххө. Аха, түөт мэдээли ылан кэллэ. Наһаа үчүгэй бытта. Онон көрүөххэйин күндү доҕоттор. Төрүөҕүттэн мөлтөхтүк истэр Дария Габышева дьылҕа бутургутугун хаһан даҕаны итэҕэс курдук ылыммакка, оҕо сааһыттан өрүү дьон ортотугар буоларга дьулуһар. Оскуола саастарыгар сүүрүү, теннис, волейбол курдук спорт көрүҥнэрин өрө тутан умсугуйа дьарыктаммыт. Спорт сомоҕолуур, эйгэни кэҥэтэр, олоҕу араас өҥүнэн оонньотор күүһэ, итиэннэ майгы-сигили өттүнэн буһарар-хатарар дьайыыта олоххо умсулҕан кутаатын күөртээбит, кыайыыга алгыстаах аартыгын тэлбит. Хаан даҕаны истибэппин диэн муннукка духанна дутуу олорботоҕум. Туох баарынан, туох кыах баарынан бэйэбин көрдөрө сатаабытым үсүө өттүнэн. Онно Наһаа билүүбүн, маннык онно-манна кыттарбын. Ылын аайы биллэн иһэбин. Онно бу туох доруобуйаларынан хааччахтаахтар обществолара баар буолан, биһигини өйүүр буолан, биһиги эмиэ олорон хаалбакка курдук иннибит хоту баран иһэбит. Бэйэм девиһим былааны киһи эрэллээх буолуохтаах, күүстээх санаалаах буолуохтаах. Дария Захаровна нэһилиэгин чиэһэ диэн баран тугу да умнан туран кыттар киһи буоллаҕа. Элбэх түһүлгэҕэ Игидэй аатын көмүскээн, кыайыы утаҕын тутан, биир дойдулаахтарын махталын ылыан ылар. Ситиһииттэн ситиһии тэптэн, кыайыыттан кыайыы айхалланан, Дария Сочиттан түөрт мэтээллээх кэлбит үөрүүлээх сонуна нэһилиэги биирдэ тилийэ көппүт. Бу Сочига баран кыттан миэстэлэһэн кэллэ. Дии бары үөрэбит. Истэн сүүрүүгэ, ытыыга миэстэлэһэр наар. Дария быйыл сайын Таатта хамаандатыгар киирсэн, Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт спортивнай оонньууларга ытыыга 10 иһигэр киирэн, тилэх баттаһа Горнайга тэриллибит улахан түһүлгэҕэ эмиэ ситиһиилэнэн, Тааттаттан кинини уонна Ольга Неустроеваны Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар ыҥырбыттар. Сылын аайы Сочига тэриллэр норуоттар икки ардыларынааҕы фестивальга Лилия Егорова салайыытынан 13 спортсмен буолан, республикабытын дуораччы ааттаппыттар, былаахпытын күөрэччи көтөхпүттэр. Дария Габышева биатлоҥҥа, теннискэ бастаабыт, сүүрүүгэ уонна дартска үһүс үктэлгэ тахсыбыт. Лазерный пара биатлон киллэрбиттэр, ол онно бастакыбын кытынна. Онно эрдэттэн бэйэм эмиэ ытарыым буоламмын киирсэ сатаатым. Онтуом туһалаата, сүүрэрим туһалаата. Онно ыталлар, онно сүүрэллэр, онто эмиэ кэлэн ыталлар диэн хаста даҕаны хайыыллар эбит. Оттон сүүрүүгэ буллаана эмиэ 60 миэтэрэҕэ төһө түргэнник сүүрэргинэн. Биир миэстэгэ киирсибит кии диэн ыаллаах барбытым. Онон тыырбын түөрт төгүл толорон үөрүү көтөллөөх тиийэн кэллим. Ыраах куораттан, күннээх түһүлгэттэн биир санаалаахтар сэргэх көрсүһүүлэриттэн Дария күүһүгэр күүс, эрчимигэр эрчим эбэн, кэмэ суох үөрэн, ис-иһиттэн сырдаан кэлбит. Ыраас ыра санаа, бараха баҕа санаа үтүөнү түстүүр, дьоллоох түгэннэри сиэтэн аҕалар күүһүгэр өссө биирдэ итэҕэйбит. Кэргэним, оҕолорум Киллэ миигин өйүүр буоланнар, өйдүүр буоланнар, мин холобур кэлэ-бара сылдьар киһиэхэ күүс-көмө буолаллар. Оттон дьонум эмиэ ийэлээх аҕам эмиэ наар онно инник кытыннара, онно үөрэллэр аҕай этэ, онно манна кыттарбын диэн тутталлар этэ. Нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ эмиэ куруук ситиһиилэрбиттэн наһаа үөрэллэр. Ол эмиэ миэхэ кынат үүннэрэллэр. Киһи бу орто дойдуга кэлбитин тухары биир туора сыаллаах-соруктаах кэлэр. Чаҕыйбаккаҕыт, эрэллээхтик, анааҕытын түһэрбэккэҕит, иннигит диэки баран иһин. Киһи сатаабатаа диэн суох дииллэр. Ким туох талааннааҕынан, ким туох баҕалааҕынан барытыгар кытта, олорон хаалбакка барытыгар кыттан иһэргитигэр баҕарабын. Дарияҕа күлүмнэ сүүрүүлээх күннэри, дьолуолаах түһүлгэлэри, кылбар кыайыылары, дьол доҕуһуоллаах олоҕу баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Дьоттон Дьулус коллекционер диэн эмиэ туспа идэлээх дьоннор бааллар, олус интэриэһинэй диэтэн, бэйэн тугу эмэт коллекциялыыгын дуу? Аха, ити муто мунньар диэн уопсанан хайдара били интэриэһинэй баҕайы эбит сөп. Сорох дьон ну көрөбүн бу биэриибитигэр эмиэ элбэхтэ тахсаллар дии. Ким эрэ ручканы мунньар, ким эрэ там маркалары мунньар, ким эрэ эргэ телепүөннэри хаппахтар. Хэп мин былаана хайыбын дии саахар уонна туус киһи биле доруобуйатын айгырдаллар диэн этэллэр дии. Отон биле туһата аҕыйах хэп, онон биле наһаа онон үлүһүйэр куһаҕан. Ол иһин буллаҕан ити холобура кофе ини киирдэххинэ биле маннык биэрэллэр дии. самолетка болон кыракый манык саахардар дии. Ол саахардар мен билин кофебин, чайбин тууда саахардаабаппын. Ол оннугар бу биэрбиттерин ыламын манык мунньан иһэретим хэп. Мунньан иһэретим. Ата же үлэбер агалар этим, онно биле бир директор берертим. Онтон ханаабдым муньулла муньулла муньуллан хаалла, онно булааны билигин хин балай даганы элбэх болла. Туох бар биле кофе туга Москвага хыджан биле адарас кафега кирбиппин бартын. Самолетка бербиттер. Самолет кенттен хагалаан тергеле биле билигин санкцияламмыт туохтар саахардара хата меха баалар дип. Хата еха баалар. Отура акционга тахар. Олус интирейни. Ата туга мен муньян Отон билигин үксүләре холора Джон Хацкын телефонга мухарди. Аха, мен буллагана каяндан тутатна тахара небин. Хәп онна буллагана холора бәләхбәр да бардактан Джонга да бардактан урукку кинлер кыражар хацкаларын бардын манны кыламмын. Бу бәһә аккан альбом ордум хәп. Маны бардын сыгыра сыгыра маны хуруябын. Бу хасара халлакка кемере түһәрбите бу сайы. Холора кыджан барамын маннык ологом кенегетин курдун көрөкпүн багарабын. А, чөйдө. Оглорун эме мехнек бар олус интирергән көрөлдөрө булу. Быраган кебис беләхтер. Чаттан онну курдук чурапчы луһугар. Саха АССР төрүттемте сүйүс сылыгар чурапчыга коллекционердар выставкалара болан аста салпы көрөкка. Түмсүү биһиги күспүт диэн ааттаах чурапчылуһун коллекционердарын выставката айылгы народ аймытын жетигер элбэх сеңэрээччилер муста. Жаманна киһи сеңээритин тардар устуоруйа туоһулара сэдэх мал-сал уручкатыттан саҕалаан хара чаһытыгар тиийэ тэлгэннэ. Ол курдук Лёва Седалищев одьулуун орто оскуолатын үөрэнээччитэ чуолаан оскуолаҕа туттуллар уручкалары мунньан саҕалаабыт. Мен ручкалары 2019-тан саҕалаабытым. Самый сөбүлүүр ручка манна какашка. Ручка мақсана сүүс бьон. Оны самый күндү өссө саныырым, оны бу бу ытыалыыр топ. Маннык баттыым бу кнопканы уонна ытар. Чурапчылуһугар 2012 сылтан биир дьарыктаах дьону сомоҕолуу тутан Маарыкчаан коллекционердар уопсастыбаннай түмсүүлэрэ тэриллибит. Күн бүгүн түмсүүгэ сүүрбэ киһи буолан бэйэ-бэйэлэрин кытары ыкса ситимнээх үлэлииллэр, хамсыыллар. Быыстапка кыттааччыта түмсүү чилиэнэ Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Иван Попов коллекциятыгар балачча ахсааннаах эгэлгэ араас значоктардаах. 9 класстан 1969 сылта буһа дьарыктанар. Ол курдук бу эһээнигитигэ билигин көстөр комсомол туһунан выставка, коллекция, ону таһынан миэхэ баар үс тыһыынчаттан тахса саха сирин значога, ону таһынан баар миэхэ спортивнай значоктар, знактар, кинигэлэр. Ол курдуктан бэйэм дьиэм бэйэтэ кыра библиотека курдук. 1922 сылга киин диэн комсомол бастакы значога. Бу маны миэхэ куораттан биир табаарыһым бэлэхтээбитэ. Уопсастыбаннай түмсүү тэриллибитэ уон сылын көрсө оҕоҕо ыччакка коллекционер дьарыгын билиһиннэрэр, суолтатын өйдөтөр сыаллаах үөрэх тэрилтэлэригэр сылдьыбыттар. Кырдьык даҕаны коллекционер дьарыга эдэр да, эмэн да киһи болҕомтотун тардар туһалаах сэтэх дьарык буоллаҕа. Оксана Игнатьева, Яна Седалищева, Саҥа күн Чурапчы. Оттон киин куоракка уонна улуустарга олус элбэх биһиги талааннаах дьоммут быыстапкалара турар. Онон холобура быыстапкаҕа сылдьан көрдөххө киһи олох сөҕөр. Хайдахтаах курдук биһиги биирдиилээхтэрбит талааннаахтарый. Онон киһи көрөн хайдах эрэ холобур оҥостор дии. Маныаха бу Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр «Триумф мастерства» диэн быыстапка арыйдылар. Быыстапкаҕа туох үлэлэрэ уонна кимнээх үлэлэрэ турбуттарын биһиги биирдиилээхтэрбит диэн туоһуластылар. Араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттыбыт Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот маастардарын үлэлэрин көрдөрөр «Триумф мастерства» быыстапка үһүс төгүлүн ыытыллар. Маныаха быйылгы быыстапкаҕа уопсайа алтуонтан тахса маастар үлэтэ кыттар. Ону таһынан сүрбэ көрүҥ сүктэр кыыс таҥаһа саба, ону тэҥэ атын симэҕэ көрдөрүүгэ турда. Бу үлэлэри салгыы ахсынньы ыйга Москуба куоракка Царицына түмэлгэ илдьэн анал быыстапка тэрийиэхтээхтэр. Сүктэр кыс буоллаҕына тоҕус комплект Бууктаах сонноох, буолуохтаах, кытыылаах сонноох, ону таһынан халадаайдаах уонна кини бу киэргэллэрин игин барытын ити сундууктарга ити туоһунан тигиллибит уктан барабыт. Оннуттан ити Александр Манжурьев саҥа үлэтэ сытар, эптити Россия таһымыгар биллибит художник буолар. Кини булаана бу сүктэр кыыс эмиэ били атын сирэйин киэргэлин бронзаттан уонна булаана үрүн көмүстэн уонна кожаттан аҕалан ити туруорда. Бу Александр Манжурьев сүктэр кыыс уонна күтүөт сиэр-туом быһыытынан аттарын киэргэтэр симэхтэрин Сэһэн Боло айымньытыгар ойууламмыт ат симэхтэригэр майгыннатан оҥорбут үлэлэрэ буолаллар. Чуолаан эттэххэ, манна ат аннаҕа уонна атаҕар кэтэрдиллэр бөҕөхтөрө бааллар. Маны таһынан быыстапкаҕа өссө сэлии муоһуттан быһыллыбыт саҥа үлэлэр киирбиттэрин Симэх уус-уран оҥоһуктар национальнай киинин методиһа Виталий Сорышев көрдөрдө. Бу биһиэхэн буоллаҕынан ким Леонид Прокопьевич диэн мастер народно художественных промыслов оҥорбут «Дети солнца» диэн композициятын көрөбүт. Онтон буоллаҕынан бу мамонттан оҥоһуллубут оленя упряжка Николай Николаевич Петров куорат туох оҥорбут оҥорбут туоҕа баар үлэтэ бар. Онтон же бу ким үлэлэрэ тураллар, студенттар үлэлэрэ бааллар. Онно буоллаҕынан Федор Иванович Марков бу «Родина предков» диэн үлэтин эмиэ көрөҕүт. Николай Семенович Баишев норуот маастара Мэҥэ Хаҥалас улууһун үлэтин эмиэ көрөбүт. Бу «Охота на медведя» диэн. Бу композиция Баатур турар Гаврил Иванович Никифоров үлэтэ куорат туга. Бу буоллаҕынан сайылыкка көһүү диэн композицияны көрөбүт. Николай Семенович Баишев норуот маастара Мэҥэ Хаҥалас улууһа эмиэ баар. Бу буоллаҕынан отко барыы диэн композиция турар эмиэ народный мастер үлэтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа ким Николай Семенович Баишев. Бу курдук бу манан эрэ буолбахаан биһиги фондабытыгар арааһынай үлэлэр киирдилэр. Күндү көрөөччүлэр, бу Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот маастардарын үлэлэрин кэлэн көрүөххүтүн баҕара буоллаххытына, сэтинньи 15 күнүттэн ахсынньы 4 күнүгэр диэри Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Национальнай культуралар галереятыгар кэлэн көрүөххүтүн сөп. Кири билет сыаната биир мэһэ солкуобай. Сахабыт сиригэр уопсайынан Саха сирэ киинэтин биллэ хайдар. Бииртэн биир саҥа киинэлэр тахса тураллар күн күнэ киинэ көрдүгүт, онтон атын киинэ тахса, онтон билигин биһиги кыһыммыт диэн киинэ тахсаары турар. Олох хотор кэминэн. Аха, бу Степан Бурнашов киэн дьүлгэ 12 киинэтин таһараары турар. Биһиги кыһыммыт диэн киинэ хэтинни хүрбэт өрдүс күнүгэр бары киинэ театрдарыгар көстүөҕэ. Кэргэннилэр устук сыһыаннар эрэ буолбакка, бүгүҥҥү күҥҥэ баар кыһалҕалар эмиэ көстүөхтэрэ. Лида уонна Дима бииргэ буолуохтара дуо диэн көрөөччүлэр толкуйга түһүөхтэрэ. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Егорова кэпсиэҕэ. Кыһын кэриэтэ кэргэнниилэр тымныйбыт тыйыс сыһыаннара уостубут таптал хаҕыс сыһыан. Лидалаах Тиманы маннык олох туохха тиэрдэрий? Биһиги кыһыммыт киинэни Дьокуускайга куорат таһыгар Аммаҕа уһуллулар. Бу нэдиэлэҕэ Степан Бурнашов хартыынатын Москваҕа, Санкт-Петербурга, Новосибирскайга, Екатеринбурга билиһиннэриэ. Дьон икки ардыгар сыһыан бу аныгы олоххо мен ханыахпар улахан проблема дьиэ кэргэн иһигэр буолбакка уопсанан дьон бэйкитигэр өйдөһүүтэ олох билигин информатизация хайдыытыгар кыратык туох курдук бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэн бүттүбүт. Ол проблеманы сүрүннээн таарыйдыбыт. Ирина үрдээх профессиональнай улахан артыыска мин ханых бар Ильялыын Ира үчүгэй баатык бу икки персонаһы арыйаннар киинэҕэ көстөллөр. Сүрүн оруолга Саха театр артыыһа Арина Михайлова уонна Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Илья Яковлев оонньууллар. Илья Бунина Чыскы, Мой убийца, Иччи курдук киинэлэргэ быстах оруолларга көстүбүт буоллаҕына, сүрүн оруолга аан маҥнайгытын уһулунна. Биирдэ арай август, сентябрь саҕана быһалаата. Степан эрийэн баран телефоннаан баран эмискэ баҕай биир оруол бар эйиэхэ боруобаланыаххын баҕарбаккын да диэбитэ. Мин ровно кини көрбүт персонажыгар ровно хөп түбэһэр эбиппин. То есть кини миигиттэн ол Хайдах оонньуугун дуу диэн ыйыппата. Кини миигиттэн конкретно вопростары ыйыппыта. То есть сен семейный олоҕун билин хайдаҕый, семейный олоххор төһө дьоллооххунуй, маннык ситуациялар буола сылдьыбыттара дуу суох дуу диэн. Драма кылгас кэмҥэ тохтуу-тохтуу 2 сыл иһигэр уһуллан таҕыста. Нууччалыы тылбаастаах киинэ Россия эрэ куораттарыгар буолбакка, өрөспүүбүлүкэ иһигэр эмиэ сорох куораттарга хайаан да көстүөҕэ. Бырайыактары оҥорор инженер үөрэхтээх Максим Третьяков саха киинэтигэр интэриэстээх буолан, турааччы худуоһунньук быһыытынан үлэлэстэ. Бу иннинэ Дмитрий Давыдов киинэлэригэр холонон көрбүтэ. Мигин туох булбуттара бастакы проект ото үллээбэтэх киһини булан ылбыта мигин аны махтанабын киинэҕэ үлэлээн опыт ылан үчүгэй дии саныыбын бэйэбэр. Биһиги кыһыммыт Амурская осень киинэ бэстибээлигэр бастыҥ оператор үлэтинэн бэлиэтэнэн турар. Россия үрдүнэн прокакка сэтинньи 24 күнүттэн тахсар. Лидалаах Тима бииргэ буолаллар дуу, эбэтэр суоллара атырдьах маһыныы арахсар дуу. Ону барытын биһиги кыһыммыт сахалыы уус-уран киинэҕэ көрүөххүт. Юргена Егорова, Илья Жираев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит оттон номнуо кырыа кыһыммыт кэллэ, маҥан хаарбыт элбэх киһи сүргэтин көтөҕөр ахтыбыттыы намыыннык биһиэхэ түһэр. Оттон онон сиэттэрэн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Марианна Федотова Намыына үтүө сарсыарда. Онно Марианна Макарова Барахсаана дьэҥкир дорҕоон үтүө сарсыарда буоллун. Бүгүн биһиги бу суруйбут киһи хаарга диэн ааттаах клибы сүрэхтиибит. Саҥа күн биэригэ онон күндү оттор телевизоргытын улаатыннарын биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Чөтун биллэн турар бу клибы омос көрдөххө холобур чэпчэки курдук уонна түргэн 3 мүнүүтэлээх диэр эрэн онтон исиһигэр киирдэххэ үлэтэ биллэн турар баһаам буллаҕа дии. Устуу уонна хайдах таҥыллан бу күн сиригэр тахсаары турарый? Бу суруйбут киһи хаарга диэн ырыа Егор Андреев хоһуунай тылларыгар, бэйэ мелодиябар Семен Чинянов аранжировкатыгар 2017 сыллаахха дигинэн оҥоһуллубут ырыа. Ону бу күннэргэ миигин АГАТУ Нурал вокальнай ансамбл бу салайааччыта Марианна Тимофеевна ыҥыран онно ыалдьыттаабытым. Уонна ол кэмҥэ творчеством туһунан кэпсээбитим студент оҕолорго. Онтон дьэ сиэттэрэн биһиги клип оҥорорго санаммыппыт дии. Бырыан истэммит, сөбүлээммит, наманныгы хаары баттаһа диэн олох. Түргэн түргэнник. Айыллынна дьэ. Тонжа клипкытыгар кимнээх ким бу сценарий нигин бэҕэ точчоҕун оҥордугутта? Ким режиссердаата? Ким режиссердаата, ким уһулла? Режиссерунан Дархан бу бартын таҥаан биһи санаабытын өйдөөн табатайынан бу олус үчүгүйдүк көрдөрдө дии саныыбын. Бу бэйэбит баҕанаабытын эттэхпитти ырыаны ымыы оҥостон сылдьыбыт эдэр сааспытыттан бу бачааҥҥа дылы бу ыллыы туойа сылдьабыт диэн онно бу кэлэр эдэр көлүөнэлэргэ эмиэ маннык тириэрдэр гына ырыаны хоһоону сэҥээрэр буоллунар. Ырыаны хоһоону сэҥээрдинэр диэн уонна хайдах биһи бу ырыаҕа кэлбиппит туһунан кэпсээбиппит уонна ол ону көрдөрөр курдук клипкэ киллэрэ сатаатыбыт. Ону биһи баҕабытын наһаа үчүгдүк толордо. Уонна биһи махтаныахпытын баҕарабыт бу клиппытыгар уһуллубут студент АГАТУ студеннарыгар уонна бу коллективка, АГАТУ коллективыгар, чуолаан бу Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан научнай библиотекаҕа кини коллективыгар махтанабыт. Бу идеябыт олоххо киирэригэр олус үчүгэй кадрдар Уонна хомус банкетнай залга эмиэ холлубуппут. Онон кинилэргэ эмиэ улахан махталбытын этэбит. Атар намына биир студиябытыгар үрдээн трени хаарысканы аҕалан Дьэрэм туох суолталаах хаарысканы биһиэхэ аҕаллын? Мен буллаана бу биһиги Марианналыын 38 сыл аннараа өттүгэр олус долгуйан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Чурапчы орто оскуолатыгар Дьиэрэҥкэ ансамблга сылдьар этибит. Ол онно сылдьан түспүт хаартыскабытын аҕалалым. Бу манна баллана мен бу турабын, Марианна бу турар. Аха. Аха. Оҕордах бититтен. Оҕордах бититтен бу. Ыллыыбыт аябыт тутабыт. Онотон мин бу студионнар күннэринэн ити текстиник адалихым баарабын. Оҕолорбун. Онна бэйэм эмиэ бу студеннар сыллар бар маҥнайгы ырыабын ырыаяччы быһыытынан айбыт эбиппин. Оннотон бу преподавателим Дьокуускайдааҕы педагогическай училищеҕа үөрэнэ сырыттахпына сорудах быһыытынан биэрбитэ. Бу хоһооҥҥо ырыатайын диэн. Ол хоһооҥҥо дьэ иэйим киирэн нуучча поэта Иван Никитин «Утро» диэн сарсыарда диэн хоһоонугар манныгы ырыабын суруйбутум. Ол иһин бу студеннар сылларбын эмиэ наһаа истиҥник саныыбын. Манна көрөр буолуохтаахтар однокурсницаларым бары өйдүүллэр. Оччолортон оскуолаттан гитара сүгэрдээх кэлбитим. Уонна дьэ айар ыллыкка дьэ бу студеннар сылбар үктэммитим. Мин баллаҕана эмиэ студеннар сылларбар 5 сыл устата Эрэл вокальнай гитарнай ырыа бөлөҕөр ыллаабытым. Онон студеннар сылларбытыгар иккиэн параллельно ыллыы сылдьыбыппыт, оскуолаттан аҕалаан. Уоннатан механахпар бу маннык биһиги төрөппүттэрбитэр иһин бир махталлаахпыт. Кинер бу тапталларынан угуттанан бу бача хаспытардылартан бу оҕо куппутун олох сүтэрбэккэ сылдьабыт. Ыччаттар кытта алтыһар дьылҕа бутар махтанабыт диэх ыччаттарга кэлэр кэскиллэрбитигэр. Биллэн турар олус үчүгэй. Биһиги булааны билигин күндү доҕоттор саҥа клибы көрөбүт. Эһиги үлэҕитин биллэн турар бастакыннан көрөөччүгэ тахсар буллаҕа диэн. Онон үс бүк долгутуулаах күнү көрөөччүлэрбит болҕойуҥ. Биһиэхэ суруйбут киһи хаарга диэн саҥа клип саҥа күн биэригэ. Бу манан биһиги эпиирбитин түмүктүүбүт. Түүммүт күн эһиэхэ ситиһиилээх уонна таһаарыылаах буоллун диэн баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Биһиги клип оҥороору сылдьар ырыабыт суруйбут киһи хаарга диэн Егор Андреев Хопунай Амма Сатаҕайыгар олорор хоһоонньут тылларыгар ырыа. Егор Андреев олус элбэх хоһооннордоох уонна бу хоһоонноро үксэ ыллылар кинини. Элбэх мин эрэ булбатах элбэх мелодист кини хоһоонноро ырыалардаах. Тохтон ылын эн долгуйа, тыллар тылбар кыттыһа. Сырдык мичээр ыллаһы, хартан ийи ыллаһы. Тугу эрэ дьоһуннааҕы, тугу эрэ олус дьоллооҕу, суруйбут киһи бу харга, аҕанаһар эн суолгар. Тугу эрэ дьоһуннааҕы, тугу эрэ олус дьоллооҕу, суруйбут киһи бу харга, аҕанаһар эн суолгар. Карга карга суруйо, ийи тылы ойулуй, сиккир қары көтүтө, ырысаннаны кынаты. Тугу эрэ дьолунааҕы, тугу эрэ олус дьоллооҕу, суруйбут киһи бу харга, аҕанаһар эн суолгар. Тугу эрэ дьолунааҕы, тугу эрэ олус дьоллооҕу, суруйбут киһи бу харга, аҕанаһар эн суолгар. Ситим кэлин сипсие, ытыспар кыраха кыдамны, харылжытын тирдеҕэ, Илбер кыттыган иңеге Тугу эре жогунагы Тугу эре олус жологу Суруйбут кихи бухарга Аганахарен солга Тугу эре жогунагы Тугу эре олус жологу Суруйбут кихи бухарга Аганахарен.